Marwolaeth stori. Tair noson cyn y Nadolig. Y noson y buasai Begw yn edrych ymlaen at ei ers wythnosa. Hen amser cas oedd y Nadolig, yn enwedig noson cyn y Nadolig. Nid oedd fawr o bleser mewn edrych ymlaen at y Nadolig pan oedd yn rhaid i chi fynd ar ben llwyfan ac adrodd hen beth mor wirion a rwy fi yn fwy na Doli, a dada'n fwy na fi, ond nid yw dada'n tyfu na Doli, wylwch chi. Mi wyddai pawb siwr iawn ei bod hi'n fwy nag unrhyw ddol. Nid oedd ganddi yn ei hun, a bod ei thad yn fwy na hi. A doedd hi rioed wedi galw ei thad yn dada. Beth pe bai hi'n anghofio fel y tro cynt, a chael drwg gan ei mam, neu beth pe bai ffais yn dod i lawr fel Lisi Jane Penlôn. Medrai weld y bobl ei blaen yn rhythu arni fel pe bai llew wedi ei dychryn, dim ond am ei bod wedi anghofio, a gwefusa ei mam yn symud ac yn dweud y geiriau. Ond yr oedd yn rhy hwyr, roedd wedi anghofio ac am fod y beirniad mor ffeind, mi aeth i grio. Beth pe digwyddau hynny nos drenydd eto. Ond yr oedd heno'n beth braf. Heno oedd ein Nadolig hi. Roedd yn cael aros ar ei thraed yn hwyr a'r plant eraill yn gorfod mynd i'w glau, ac yr oedd bilw yn dyfod yno. Bilw na fyddai byth yn edrych yn gas, bilw a chwarddau o hyd, bilw a ddywedau, lle mae Begw? Fel pe beasau wedi chwilio'r ddeiar cyn dyfod o hyd iddi. Eisteddai wrth y tân yn llawn disgwyl, gan gnoi ei hywynedd tu cefn i'w mam a osodau'r llestri ar y bwr. Roedd ar oglau cwyr melyn lond y gegin, y dodrefn disgleirio a'r teils coch a du ar y llawr yn dywyll gan sebon a chadach. Gorweddau cysgodion ar ben draw y gegin fel eryr mawr yn lledu ei esgyll. Y tu ôl i'r cysgodion roedd darluniau, teidiau a neiniau, y wrthod am odrabedd, marwnadau mewn fframiau i aelodau o'r teulu a driliasau lawer Nadolig yn ei beddau. A thu ôl i hynny, yn y siamberydd tywyll, y plant lleiaf a'i breuddwydion yn anilwig iawn am y Nadolig, a'r hen wr a ddeiau ei sach ar ei gefn i lawr y simnau. Nid oedd arnynt hwy ofn y cyfarfod llenyddol, nid oedd yns ddigon hen. Uwch ben y bwrdd ar llestri swper hongiau cawell y caneri gan ysgwyd ôl a blaen a symud ei batrwm rhwyllog oddi ar y bowlen siwgwr ar y plat bara ymenyn. A dic y caneri a'i ben yn gam yn edrych arnynt. Roedd tân mawr coch yn y grat a'r cochni yn rhedeg yn araf i'r marwor a ymestynau'n bell i fyny'r simnau. Ychwanegid at olau'r aelwyd o dan y simnau fawr gan sach siwgwr gwyn ar oddasid ar y matyn newydd. Yn y twll mawn wrth ochr y popdur oedd y gath yn cysgu yn dorch. Ar bolyn y cyrten crocau dwy long, yr unig deganau y medrwy wedi cadw i rioed, a mae'n rhegio'n drud rhyw berthynas gwell i fyd na hwy oeddynt. O'r tu allan codau awel o wynt weithiau, a dea ei chwynfan i'r tŷ megis cwyno gwan dyn claf. Yr oedd Dafydd Sion wedi cyrraedd, ac yn eistedd yn y gadar frichia. I Begw nid oedd Dafydd Sion yn ddim. Dim ond hen ddyn a barf lwyd heb ddanedd, yn dweud straeon ac yn edrych arni hi fel pen a bai yno. Weithiau fe edrychai drwyddi, heb na gwen na gwg ar ei wyneb. Dim ond edrych arni a rhoi pwniad yn ei brest a chwrnu by, fel pe bain ceisio ei dychryn. Roedd hi wedi hen arfer â hyn. Byddai arni eisiau chwerthin wrth edrych ar ei wyneb, a ffenna ei fochan codi fel efala cochion o dan ei lygaid wrth iddo gnoi fwyd. Ond nid oedd yn hoffi edrych ar y diferyn dŵr a hongiau wrth gongol ei lygad, fel y diferyn dŵr ar ffram y ffenestr. Toc fe ddaeth i modryb Sara fel llong a sefyll ar ganol y llawr. Roedd ei hwyneb yn lân iawn a'i gwallt wedi dynnu'n dyn o dan ei het. Gwyddai Begw fod ganddi lot o bethau o dan ei siôl, a dyma hi'n dechrau dadlwytho ei rhoi ar y bwrdd, afala, orenna, handkerchief poced, yr un pethau bob blwyddyn. Na, wir. Dyma rhywbeth arall yn dofod o dan y siôl mewn papur sidan, crafat i Begw. Dyma'r tro cyntaf iddi gael dim byd fel hyn. Dim ond rhyw hancers boced a gai o hyd, ond dyma rhywbeth a fydda yn y golwg i gyd, crafat, gwyn a ffwytha croes ynddo. Rhoesef dros ei hysgwydda a'i arogli a'i anwesu. Ond y munud hwnnw dyna'r gwynt yn chwibanu yn y drws a bilw yn sefyll yn y cysgodion ac yn gofyn, "Sut ydych chi yno? Lle mae Begw?" A hitha'n rhedag a'i dynnu at y setl. Plygodd wrth fyned dan y simnau fawr gan ei fod mor dal. Tynnodd ei gap clistia a dal i ddwylo o flaen y tân. Syllai Begw arno.
Yr oedd mor ddel yn ei got a gwasgod noson waith a'i drwsus melfared. A'i wyneb mor lan a'i lygaid mor loyw, a'i ddanedd mor glws. Bu ti fod yn cnoi baco, meddyliau Begw. Ar ôl cael tamaid o swper, gwthwyd y bwr yn ôl a gwneud cylch o gwmpas y tân, a gwyddau Begw y byddai Dafydd Siôn yn dechrau arni. Noson olau braf hyn o Sara. Fydd yna ti ddim ofn mynd adra, ddim yr un fath o'r noson honno estalwm a bu agos i mi golli mywyd ar y mynydd na. Na fydd, byddai Modryb Sara yn reit glen. Fel pen a chlwsau air o'r stori erioed o'r blaen. Dyna'r peth mwyaf ofnadwy a fu ar fy mhen i erioed, meddai Dafydd Siôn. Roedd Gwen fy nghnither yn sal iawn yn y twmpath ar ochr Moel y Grug ac mi wyddoch faint o ffordd a sut ffordd oedd o fanno i Frincyll, tŷn had a mam. Wel, mi gefais fy ngyrru yn ar ôl swper chwaral rhyw noson yn y gaea fel hyn i edrach sut yr oedd Gwen a siars i beidio gymdroi gan fod eisiau mi halltu'r mochyn yn lle'n had a mi fod o wedi agor i fus yn y chwarel. Roedd hi'n dywyll fel bol buwch ddu, ond mi fedrwn weld penna'r cloddia ac mi gyrhaeddais y twmpath heb lawer o drafferth. Wedi eistedd am ryw 20 munud i chi, roedd hi tua 9 erbyn hyn, mi gychwynnais adre. Rydych chi wedi anghofio dweud sut oedd Gwen, meddai Begw. Hisht, oddi wrth ei thad. Chwerthin oddi wrth bilw a Modryb Sara'n gwenu. Aeth Dafydd Siôn ymlaen. O, do, wir, mi ddaru mi anghofio. Roedd Gwen yn sal iawn a'r greduras yn grydfan dros y tŷ. Meddwl am hynny a wnaeth i mi fethu dirnad am funud ei bod hi'n dywyllach pan oes i allan na phan nes i mewn i'r tŷ. Ni fedrwn weld pennau'r cloddiau o bob dirllidiad ebyn hyn, ac mi wyddoch nad oedd yno ddim cloddiau nes cyrraedd Hafod Dafydd. Mi wyddos ble mae fanno, bilw, gwn yn iawn. Wedyn ydych chi'n gweld roedd gen i ddarn o fynydd i'w groesi heb ganllaw fel petai. Wel, doedd dim i wneud ond dilyn yn rhywun o'r amedrwn ni heb droi'r chwith, na'r dde, mi wyddwn ac yrhyddwn i gartre felly, rwsyd ac ydowni at gloddiau'r Hafod. Unwaith ac awn i gyrraedd yr heini, mi fedrwn ymbalfalu ar hydyn ti Frincyll. Doedd yna ddim llain ag ofn a dweud y gwir a roeddwn i'n falch o glywed sŵn y grug crin o dan fy nrhaed a sŵn ceiniog yn fy moged. Roeddwn i'n disgwyl o hyd fynd yn bwcs i gloddiau'r Hafod ac yn wardio rhag i mi daro yn rhywun yn sydyn yn y wal. Ond doedd yna na wal na thu na thwlc, dim ond y fi ar ddiar ar diwch. A dyma fi'n trio meddwl lle roeddwn ni a oeddwn ni'n agos at y twmpath neu at Frincyll neu rwle tua hanner y ffordd. A dyma fi'n cael rhyw deimlad rhyfedd fel y bydd rhywun wedi deffro'n sydyn weithiau ac yn methu gwybod pa un ai at y ffenest ai at y pared yma ei wyneb. A chyn y medrwn ni gyfri dau, roeddwn ni wedi colli fy nghyfeiriad ac yn methu gwybod pa un ai at y twmpath ai at gartre o'r oedd fy wyneb i. Mi benderfynais orwedd i lawr yn fanno tan y bore, gweld y besau hynny'n saffach na mynd i donen, petawn ni'n digwydd mynd y tu isau'r Hafod. Ond cofiais am y mochyn ac ail ddechrau cerdded, wel, mi gerddais ac mi gerddais, roeddwn ni'n meddwl mod wedi cerdded am moriau heb gyrraedd glan yn unman. Dyma fi'n clywed sŵn meddal ffrwd, meddai Begw. Pai ti am domlaen i rwan hi a sŵn meddal ffrwd, a dyma fi'n gweld bod siawns i mi wybod print anghefni yn ty fy wyneb i'r teg adre. Beth bynnag, mi blygais yn y fan lle roeddwn yn meddwl fod y ffrwd a rhoi fy llawn y dŵr yn syth am bawd at i fyny. Mi wyddwn i os torau'r dŵr ar gem fy llaw i mod i am hwyneb teg adre. Roedd rhyw drig felly gynnon ni pan oeddem yn blant, ond doedd hynny ddim yn tycio. A doedd dim i wneud ond ail ddechrau cerdded. Cerdded a cherdded a cherdded am hydion fel top yn methu stopio. Ymhen sbel hir iawn mi welwn ola y gwan mewn tŷ, a dyna fi'n nelys ag ato. Erbyn mynd ato beth oedd o'n gola yn llofft Gwen yn y twmpath. Doeddwn ni ddim am ei poeni hwy wedyn. Mi droes fy nghefn ar y gola am hwyneb teg adre, ac adre am un syth yn yr un faint o amser ac y gymerodd i mi fynd yno. Ond mi ddigwyddodd un peth wedyn cyn i mi gyrraedd y tŷ. Rwan Begw, a fi sydd wedi dweud hyn idych di. Rydych chi'n gwybod am y gornel, deirsgwar yn awddlidias Frincyll. Wedi mi gyrraedd fanno, dyma fi'n baglu ar draws rhywbeth. A swrthio ar fy hyd ar rhywbeth yma'n gwegian o danau, a mina fel patawn ni'n nofio ar fôr. A beth oedd yno ond rhyw ddwsin o ferlod mynydd wedi troi am loches.
Wir, dyna'r dychryn mwyaf ges i yn noson honno. Doedd neb wedi cynhyrfu llawer yn y tŷ am mod i'n cyrraedd mor hwyr, wedi'n meddwl bod Gwen yn wylach, ac erbyn i mi orffen halltu'r mochyn roedd hi'n 4 o'r gloch y bora, a doedd hi ddim gwerth mynd i'r ciando wedyn. Felly wir, meddai tad Begw reit siriol. Bu agos i Begw ddweud, amen dyn pren, hitio mochyn yn ei ben. Ond cofiodd fod gan Dafydd Siôn gyfleth yn ei boced. Wda, dyma chdi, meddai o, am beidio a thorri mewn yn rhy amal. Diolch yn fawr, Dafydd Siôn. Ac mi o'n i pam nad oedd rhoi eich llaw yn y dŵr yn gwneud y tric. Pam? Am na wyddech chi ddim pa ochr i'r ffrwd roeddech chi siwr iawn. Yli, di, mi rwyd ti yn rhy glyfar, ac yn rhy ifanc i ddweud siwr iawn ar gynffon brawddeg. Brifwyd hi amiliad, ond roedd Bilw'n gwenu wrth ei ochr. A oes gynnwch chi stori Bilw? Oes, un ffresiach na honna, newydd o ador popty. Mae hi wedi bod yn storm yn tŷ ni. O, oedd hi wrth bawb. Dwi'n ni ddim beth mae eisiau hen gyfarfodydd llenyddol. O, Bilw anwyl. Yn meddwl yr un fath a fi, meddai Begw wrth ei hun. Poerodd Bilw i Jacan Joy ganol y fflam. Mi ath Siani ac efo'r plant am bractis adrodd at grigfab neithiwr, am gadael i yn y tŷ edrych ar ôl y pwdin yn berwi. Roedd ei wedi rhoi llon tegell o ddŵr berwedig wrth ochr y sosban a finna i fod i roi dŵr i'r pwdin pob yn hyn. Ond mi eis i gysgu a'r peth nesa glowniodd clec dros y tŷ. Methai fynydd ymlaen gan chwerthin. Wyddwn ni ar y ddeiar beth oedd yn bod, ond mi gofiais am y pwdin, a dyma mi'n edrych yn mewn i'r sosban, a doedd yno ddim ond colsyn du ar y llechen a'r wylod y sosban a'r sosban yn wen. Igiau Bilw gan chwerthin, a mor wir oedd dywediad ei mam, mae Bilw oedd yr unig un y medrai ddioddef yn chwerthin am ben ei stori ei hun. Ymunodd pawb arall ag ef a chwerthin y buont sef fedru dweud dim. Credai Begw a byddai rhywbeth siŵr o dorri ymrest Bilw. Stopiodd hi yn sydyn a gofyn, gawsoch chi ddrwg gan Siani? Na, mynd i griodd ar ei. Pam? Am fod yn rhaid iddi wneud pwdin arall ac ella brynu sosban newydd. Ddadri'r pwdin rhoi sbonc allan o'r sosban i'r simdde. Na ddo. Wel do. A dechreuodd hithau chwerthin yn aflw o draethus wrth ddychmygu am y pwdin yn neidio i fyny'r simdde a'r cyad o'i flaen. Yli di, meddai Dafydd Siôn, dwi ti ddim yn mynd i ddweud peth fel yna, cadw di at y gwir fel yna mae straeon yn mynd o gwmpas. Do, meddai Bilw gan roi winc ar y lleill. Mi ddaru'r pwdin neidio fyny'r simne a'r cyad o'i flaen, ond dawn ni ddim ar ei olo. Fedwn ni ddim mynd i fyny'r simne ar ei olo, siwr iawn. Trodd ei llygad rhag edrych ar Dafydd Siôn. Am dywelu rwan, meddai mam, mae hiwcyn yn dwad. Fe aeth dan o'ch neidio ac edrych ar Bilw. Rhoi syntau swllt yn ei llaw. Gobeithio gei di rhywbeth ato fo'n cyfarfod llenyddol. Ni fedrai Begw ddweud dim. Yr oedd Bilw'n rhy ffeind, ond i beth oedd eisiau iddo sôn am yr hen gwarfod ma. Wedi i'w mam i swatio yn y gwely, gofynodd wedyn. Pam yr oedd Siani'n crio? Dwi'n ni ddim druan a hi. A druan a Bilw? Ia, druan a Bilw. A druan a phawb sydd wedi blino. Ydy Dafydd Siôn wedi blino? Dydy o ddim wedi blino dweud y stori na ddylwn ni. Mi roedd o wedi blino cerdded, reit siwr. Oedd, ond mi roedd o'n ifanc yr adag honno. A di Bilw'n ifanc? Ydy a Siani. Ac mi anghofio yn y pwdin cyn y dolyg nesa. Pam nam naeth Dafydd Siôn anghofio colli'r ffordd ar y mynydd? Mi fydd Bilw yn ail dweud stori'r pwdin pan fydd o tua'r 40 yma. A fydd gynno fo ddiferun o ddŵr yn hongian wrth i lygad. Bydd reit siwr. A gafal ar dop i foch, a gafal ar dop i foch. Fydd o'n hyll. Rwan, dydy Dafydd Siôn ddim yn hyll. Cusanodd ei mam a gwyddodd nos dawch ar y lleill. Nos dawch, Begw. Ni fedrai gysgu. Deiau sŵn y siarad o'r gegin fel sŵn gwenyn yn yr haf, ac am bell ha, oddi wrth Bilw yn ei ganol. Rhaid i bod wedi cysgu beth, achos yr oedd pob man yn istaw. Cododd ac agorodd drws y siamper. Yr oedd y cadeiriau'n wag yn y gegin, ac yn edrych fel pe bai rhywrai wedi ei gadael am byth. Aeth hithau atynt ac eistedd ar bob un yn ei thro,
ac at y setl lle roedd ôl trwsus melfared bilw ar y glistog. Roedd y lamp wedi ei diffodd ond deall llygedyn o oleini o'r grat ar y sach. Agorodd y gath ei llygad yn y twll mawn, a chuodd hwydrachefn. Cysgai Dic ei ben yn ei blu a siglodd ei glwyd yn ysgafn, ond nid oedd patrwm ar y bwr mwyach. Roedd y marwor yn llwyd, ond yno yn y canol roedd Jacan Joy bilw. Yn reit debyg i'r pwdin a losgwyd. Y fori byddai wedi mynd i ganlyn y lludw, a byddai bilw yn y chwarel. Nos drenydd byddai hitha'n crynu gan ofn ar ben y llwyfan, ofn anghofio, ofn i'w ffais disgyn, gweld y cannoedd pobl ei blaen fel planced lwyd a lot o fwclis disglair arni, yn edrych i gyd arni hi, fel petai hi'n rhyfeddol, ac yn barod i'w llyncu os anghofiau. O, diar pam nefesau pob noson fel heno a dim eisiau cofio. Rwy fi yn fwy nadoli. Aeth yn ôl i'w gwely, ac wrth iddi roddi ei ffen ar y gobenydd, disgynodd un marworyn a'i stori gydag efi'r twll lludw, a byt o welwch mawr.